السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا نياتنا وأصلح لنا أعمالنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. اللهم إنا نسألك أن تهدي قلوبنا وأن تطهرها وتصلح لنا أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك على كل شيء قدير، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام، اللهم تقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم واعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا والمسلمين أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، موضوع اليوم إن شاء الله تعالى، طبعا كل هذا خاص بفقه الصيام وفقه الأعمال التي في رمضان. إذا موضوع اليوم هو الاعتكاف، هو الاعتكاف. من فضل الله على عباده أيها الإخوة والأخوات أن شرع لهم عبادات موسمية خاصة بمواسم معينة يحصل فيها المسلم الأجور، ويحصل فيها الحسنات، ويحصل فيها الخيرات من الله سبحانه وتعالى. اللهم لا تحرمنا فضلك يا رب العالمين. في هذه المواسم يصحح الإنسان المسلم بهذه العبادات طريقه ووجهته إلى الله سبحانه وتعالى، ويستدرك ما قصر في جنب الله. ومن هذه الطاعات الموسمية إذن سنة الاعتكاف. الاعتكاف لغة، قال العلماء، الاعتكاف في اللغة هو اللبث وملازمة شيء أو الدوام عليه، أن يبقى الإنسان في مكان معين أو يبقى مع شيء، يفعل شيء معين، سواء كان هذا الشيء خيرا أو شرا. تقول مثلا عكفت على قراءة كتاب، أي بقيت ملازما له لكي أقرأه. ولذلك جاء قول الله سبحانه وتعالى يعكفون على أصنام لهم. يعكفون يعني دائما في عبادة الأصنام. ومنها قوله سبحانه وتعالى على لسان إبراهيم عليه السلام ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون، وقوله سبحانه وتعالى عن هذا الاعتكاف الذي في رمضان ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. إذن هذا بالنسبة للغة. أما بالنسبة للشرع، فالاعتكاف شرعا هو لزوم المسجد، يعني البقاء في المسجد طاعة لله. يعني الإنسان سيبقى ويمكث في المسجد من أجل عبادة الله سبحانه وتعالى وطاعته. وهذا الاعتكاف هو سنة مشروعة فعلها الرسول صلى الله عليه وسلم، وفعلها أزواجه من بعده، وحافظ عليها صحابته الكرام كما ثبتت بذلك الآثار. وكان من هديه صلى الله عليه وسلم
الاعتكاف في رمضان خاصة، فقد صح عنه أنه اعتكف العشر الأواخر من رمضان ثم العشر الأواسط ثم داوم عليه الصلاة والسلام على اعتكاف عشر الأواخر لما علم بأن ليلة القدر هي في العشر الأواخر. إذن اعتكف وداوم على الاعتكاف في العشر الأواخر من رمضان التماسا لليلة القدر، وفي العام الذي قبض فيه عليه الصلاة والسلام اعتكف العشر الأواسط والأواخر معا عليه الصلاة والسلام. Mes très chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc le sujet de ce soir, inshallah azawajal, c'est la retraite spirituelle. Parmi les bienfaits d'Allah subhanahu wa ta'ala sur ses serviteurs, il y a le fait qu'il leur a légiféré subhanahu wa ta'ala des actes d'adoration pendant des périodes déterminées, durant lesquelles le musulman peut obtenir de bonnes récompenses, il peut corriger sa destination vers Allah subhanahu wa ta'ala et il peut rattraper ce qu'il a négligé vis-à-vis de son Seigneur subhanahu wa ta'ala. Et parmi donc ces adorations, il y a l'i'tikaf ou ce qu'on appelle la retraite spirituelle, d'autres la nomment aussi la retraite pieuse, etc. Quelle est la définition du mot al-i'tikaf en arabe? Le mot l'i'tikaf en arabe vient du verbe i'tikafa, qui signifie rester dans un endroit ou bien se rattacher à une chose, s'appliquer avec assiduité à quelque chose, que cette chose soit un bien ou un mal. Allah subhanahu wa ta'ala dit dans le sens du verset, ils passèrent auprès d'un peuple akifoun à ses idoles, c'est-à-dire attachés à l'adoration de ses idoles. Il a dit subhanahu wa ta'ala aussi dans un autre verset, que sont ces statues auxquelles vous êtes akifoun, c'est-à-dire auxquelles vous êtes attachés. Et il dit subhanahu wa ta'ala par rapport à ce sujet de l'i'tikaf de Ramadan, il dit dans sourate al-Baqara, mais ne cohabitez pas avec elles, ça veut dire avec vos épouses, pendant que vous êtes akifoun dans les mosquées, c'est-à-dire en retraite spirituelle dans les mosquées. Donc ça c'est la définition du mot i'tikaf en langue arabe. Quant à la définition au sens religieux, l'i'tikaf, c'est le fait de rester dans une mosquée pour se consacrer entièrement à l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il s'agit ici d'une tradition prophétique, une sunna de notre prophète alayhi salatu wasalam qui a été pratiquée par lui et par ses épouses après lui et qui a été aussi pratiquée et conservée par certains de ses compagnons, comme le prouvent les récits. En effet, le prophète alayhi salatu wasalam avait l'habitude d'observer l'i'tikaf, notamment pendant Ramadan. Et il a été rapporté de façon authentique qu'il a pratiqué cette retraite pieuse pendant les 10 premiers jours de Ramadan. Ensuite, pendant les 10 jours au milieu de Ramadan. Ensuite, il a continué alayhi salatu wasalam à le faire pendant les 10 derniers jours de Ramadan en vue de profiter des bienfaits de la nuit du destin, Laylat al-Qadr. Et durant l'année où il est décédé, alayhi salatu wasalam, il a fait l'i'tikaf pendant les 10 jours du milieu et aussi pendant les 10 derniers jours de Ramadan, alayhi salatu wasalam. L'i'tikaf, idem, fi l'ashri al-awakhiri min shahri Ramadan al-mubarak, hiya sunnatul mustahabba. Limada, iltimasa lil khayr. بحثا عن الخير وطلبا لليلة القدر اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آمين. قال الله سبحانه وتعالى وهو يبين شرف وعظم ليلة القدر، قال سبحانه إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. وأهل العلم عندهم خمسة أسباب مشهورة في يعني تسمية هذه الليلة بليلة القدر. لماذا سميت ليلة القدر؟ إذن هناك خمسة أسباب. الأولى أنه في ليلة القدر
تقدر الأرزاق والآجال، يعني تكتب مقدار الأرزاق والآجال، وكذلك تقدر ما يكون في تلك السنة. وقد قال ابن عباس رضي الله عنهما: يكتب في أم الكتاب. أم الكتاب هي الصحف التي عند الله سبحانه وتعالى فوق العرش. قال رضي الله عنهما: يكتب في أم الكتاب في ليلة القدر، في هذه الليلة، ما هو كائن في السنة من الخير والشر والأرزاق والآجال، حتى الحجاج يقال يحج فلان ويحج فلان إلى آخره، حتى يعني يكتب من هو الذي سوف يحج السنة هذه ومن سوف يحج إلى غير ذلك. اللهم إنا نسألك أن تكتب الحج، أن تكتب لنا جميعا الحج والعمرة لبيتك الحرام. اللهم لا تحرمنا الحج والعمرة إلى بيتك الحرام. اللهم تابع لنا بين الحج والعمرة إلى بيتك الحرام. اللهم آمين. إذن هذا هو السبب الأول في تسمية ليلة القدر، أنه تقدر الأرزاق والآجال وما يكون في تلك السنة. السبب الثاني، قيل أن معنى كلمة القدر في ليلة القدر هو الشرف. القدر معناه الشرف والمكانة وعظم القدر والشأن، فيقولون مثلا فلان ذو قدر، أي فلان عظيم، إذا أرادوا أن يقولوا بأنه ذو مكانة عالية أو مرموقة أو أنه ذو شرف ومنزلة. السبب الثالث في تسميتها بليلة القدر أن العمل فيها هو ذو قدر عظيم، لا يتأتى ولا يمكن أن يكون في ليلة أخرى. العمل الذي في ليلة القدر هو عمل عظيم وأجره عظيم، ولا يمكن أن نفعل نفس العمل في ليلة أخرى. فلو قام المسلم ليلة أخرى من العام مهما كانت منزلتها، فإنه لن ينال ذلك الأجر العظيم الذي جعله الله عز وجل في ليلة القدر وحدها، إذ أن المسلم ينال الأجر فيها بإذنه سبحانه وتعالى بمجرد أن يقومها، وليس شرطا بأن يعلم بأنها ليلة القدر، هذا ليس شرط، لقوله عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي يرويه أبو هريرة: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. بوجه عام، بشكل عام، سواء عارف ليلة القدر أم لم يعرفها، فالنبي عليه الصلاة والسلام الشرط الوحيد الذي جعله في هذا الحديث هو أنه قال إيمانا واحتسابا، يعني بشرط الإيمان وبشرط الاحتساب. وكذلك قالوا إنها سميت بليلة القدر لأن الله عز وجل قدر فيها إنزال القرآن الكريم. إن أنزلناه في ليلة القدر، أنزلنا القرآن في ليلة القدر. وقالوا إنها سميت بليلة القدر لأنها ليلة الحكم والفصل، فيها ينزل حكم الله عز وجل. ورجح الإمام النووي هذا القول حين قال: وهذا هو الصحيح المشهور، والله تعالى أعلى وأعلم. Je disais donc que l'i'tikaf pendant les 10 derniers jours de Ramadan est une sunna recommandée. Et le but de cette retraite spirituelle, c'est d'atteindre le bien. Et pour que cela coïncide avec la nuit du destin, Laylat al-Qadr, qui est une nuit ayant beaucoup de mérite. Allah subhanahu wa ta'ala dit à propos de cette nuit: nous l'avons certes fait descendre, le Coran, pendant la nuit d'Al-Qadr. Et qui te dira ce qu'est la nuit de l'Qadr? La nuit d'Al-Qadr est meilleure que 1000 mois. Durant celle-ci descendent les anges ainsi que l'esprit par permission de leur Seigneur pour tout ordre. Elle est paix et salut jusqu'à l'apparition de l'homme. Les savants nous disent que pour la nuit de l'Qadr, Laylat al-Qadr, il y a 5 sens possibles à ce terme. Premièrement, la nuit du destin. Laylat al-Qadr, c'est la nuit du destin, c'est-à-dire dans laquelle est écrite la destinée des gens pour l'année à venir, que ce soit leur terme ou leur subsistance. Ibn Abbas radiallahu anhu a dit: dans al-Kitab, la mère des livres, qui représente les feuilles qui sont auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala au-dessus de son trône, on écrit pendant la nuit de l'Qadr
tout ce qui se passera pendant l'année à venir, comme bien et mal, et comme subsistance et comme terme, jusqu'à ce qu'on dira par rapport aux pèlerins, un tel fera le hajj et un tel autre, etc. Et il faut savoir que cette écriture auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala se divise en trois. Premièrement, l'écriture dans al-lawh al-mahfouz, le livre préservé, qui est auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala et qui a été écrit 50 000 ans avant la création des cieux et de la terre. Et tout ce qui est écrit dedans ne peut être modifié. Deuxièmement, l'écriture qui est faite pour l'enfant au quatrième mois de grossesse. En effet, à ce moment, un ange est envoyé à l'enfant qui reçoit l'ordre d'écrire quatre choses le concernant. Sa subsistance, sa durée de vie, ses actes et sa condition heureuse ou malheureuse. Troisièmement, l'écriture annuelle qui a lieu pendant la nuit de l'Qadr, la nuit du destin, comme Allah subhanahu wa ta'ala dit donc dans les versets de ce surat al-Qadr, nous l'avons fait descendre en une nuit bénie. Nous sommes dans surat al-Dukhan, pardon, nous l'avons fait descendre en une nuit bénie. Nous sommes en vérité celui qui avertit durant laquelle est décidé tout ordre sage. Donc ça c'est par rapport à la première explication pourquoi la nuit d'Al-Qadr a été nommée ainsi. Deuxièmement, l'explication, le mot Al-Qadr dans Laylat Al-Qadr signifie l'honneur et le haut rang et la vénération. Troisième explication, les actions faites pendant cette nuit sont d'une grande valeur qui ne peut être obtenue durant une autre nuit. Si un musulman veille en prière et qu'il adore Allah subhanahu wa ta'ala une autre nuit de l'année, quel que soit son statut, car la nuit du destin uniquement, car le musulman recevra cette récompense par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala dès qu'il veille en prière cette nuit de l'Qadr, même s'il ne sait pas que c'est Laylat al-Qadr. Laylat al-Qadr, Allah subhanahu wa ta'ala dit qu'elle est meilleure que 1000 mois. Cela signifie que l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala pendant la nuit du destin est meilleure que l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala nuit et jour pendant 1000 mois, c'est-à-dire plus de 83 ans. Donc c'est une énorme récompense et une grande valeur de ça veut dire l'acte pieux qui est accompli pendant cette nuit de Al-Qadr. La quatrième explication, c'est que les savants ont expliqué aussi qu'elle se nomme Laylat al-Qadr parce que Allah subhanahu wa ta'ala a décidé de descendre le Coran pendant cette nuit. Et la dernière explication, ils ont dit qu'elle se nomme ainsi parce que les jugements d'Allah subhanahu wa ta'ala sont décidés et écrits en cette nuit. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. An Aisha radiyallahu anha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور في العشر الأواخر من رمضان يعني يعتكف في العشر الأواخر من رمضان ويقول تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان الحديث متفق عليه. إذن النبي عليه السلام كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان رجاء حصول هذه الليلة ليقومها ويجتهد فيها عليه الصلاة والسلام. Donc selon Aïcha radiallahu anha, le prophète alayhi salatu wassalam, et ce hadith, il montre que l'i'tikaf est une sunna de notre prophète alayhi salatu wassalam. Donc selon Aïcha radiallahu anha, le prophète alayhi salatu wassalam pratiquait l'i'tikaf pendant les 10 derniers jours de Ramadan. Et il disait alayhi salatu wassalam, recherchez la nuit de destin pendant les 10 derniers jours de Ramadan. Hadith rapporté par Al-Bukhari et Muslim. Par rapport à Laylat al-Qadr, inshallah, on va consacrer tout un cours qui explique cette Laylat al-Qadr et qu'est-ce qu'il faut faire pendant cette Laylat al-Qadr, etc. Inshallah, on le consacrera ce cours, inshallah, azzawajal, donc dès l'arrivée des derniers jours de Ramadan, inshallah ta'ala. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا
غفر له ما تقدم من ذنبه متفق عليه. اللهم اغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Donc selon Abu Huraira radiallahu anhu, le prophète a dit, celui qui veille en prière pendant la nuit du destin, en ayant la foi en Allah subhanahu wa ta'ala, et en espérant sa récompense, ses péchés antérieurs lui seront pardonnés. Rapporté par le Bukhari et Muslim. وعنها أيضا رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان متفق عليه وكان صلى الله عليه وسلم يحث على قيامها ويرغب فيه يعني يرغب في القيام. Selon Aïcha رضي الله عنها également, le prophète صلى الله عليه وسلم a dit, recherchez la nuit de destin pendant les nuits impaires des 10 dernières nuits de Ramadan. Rapporté par Al-Bukhari et Muslim. Et le prophète exhortait les gens à veiller la nuit du destin en prière et il les encourageait à le faire. Alayhi salat wa salam. Par rapport à la détermination de la nuit du destin, il y a une divergence des savants. Il y a même près de 40 avis différents. Cependant, il y a des moyens de reconnaître cette nuit par des signes que nous ont été donné par le prophète alayhi salam et par les récits ou bien les athars des compagnons radiallahu anhuma, comme par exemple le hadith où le prophète alayhi salam a dit que le lendemain de cette nuit, lorsque le soleil se lève, il est net, le soleil est net et il n'a pas de rayon autour de lui. Il y a aussi cette parole du prophète alayhi salam, c'est une nuit où il ne fait ni chaud ni froid. Donc ce sont des signes qui montrent que c'est que c'était la nuit du destin, Laylat al-Qadr. Dans un autre hadith, le prophète a rêvé qu'il priait la nuit du destin alors qu'il avait de la boue sur son front. Et ceci est arrivé une fois que le prophète, ça veut dire il a prié alors qu'il pleuvait. Et l'eau est entrée par le toit, ce qui a donné de la boue au sol. Et cette nuit était la 21e nuit de Ramadan. Aussi, vous avez aussi le fait que les compagnons du prophète alayhi salatu wassalam ont rêvé, ou bien ils ont vu en rêve la nuit de destin dans les 7 dernières nuits de Ramadan. Et les savants nous disent qu'il est possible donc de voir la nuit de destin en rêve. C'est possible. Et parmi ses compagnons, il y a Anas radiallahu anhu, donc qui a juré aussi que la nuit du destin était la 27e nuit de Ramadan. Certains savants disent que la nuit du destin, elle peut changer d'une année à l'autre. Et c'est l'avis retenu par le Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullah qui dit que c'est un avis qui rassemble tous les hadiths qu'on vient de voir pour déterminer la nuit du destin, Laylat al-Qadr. Naam. Wa qala al-ulama bi anna hadha al-i'tikaf la yakunu illa fi masjid li qawlihi subhanahu wa ta'ala wa la tubashiruhunna wa antum 'akifuna fi al-masajid wa li annahu mu'takafu رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني المكان الذي اعتكف فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المسجد ويستحب للمعتكف أن يشغل نفسه بطاعة الله كالصلاة والقراءة قراءة القرآن والتسبيح والتحميد والتهليل والتكبير والاستغفار والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والدعاء ومذاكرة العلم ونحو ذلك. هذه الأمور التي يستحب للمعتكف أن يشغل نفسه بها ويكره له أن يشغل نفسه بما لا يعنيه من قول أو عمل كما يكره له الإمساك عن الكلام ليس لأنه معتكف فإنه لا يتكلم مع الناس أبدا إذن يكره له الإمساك عن الكلام ظنا منه بأن ذلك مما يقربه إلى الله عز وجل لأن بعض الناس يظن بأنه إذا اعتكف في المسجد فإنه لا يتكلم عن الناس وهذا خطأ ويباح للمعتكف الخروج من المكان الذي يعتكف فيه من المسجد
للحاجة التي لا بد منها. مثال على ذلك إنسان المعتكف يريد أن يتوضأ فلا يتوضأ إلا خارج المسجد، ولا يقضي حاجته إلا خارج المسجد، وإذا احتاج أن يغتسل فإنه لا يغتسل إلا خارج المسجد، وإذا كان لا يأتيه الأكل ولا يستطيع أن يأتيه أحدا بأكله وشربه إلى المسجد فإنه يباح له أن يخرج من أجل أن يأكل، وهكذا. إذن يباح له الخروج من معتكفه للحاجة التي لا بد منها، كما يباح له ترجيل شعره وحلق رأسه وتقليم أظافره وتنظيف بدنه وهو معتكف، ويبطل الاعتكاف بالخروج لغير حاجة وبالوطء، يعني بجماع النساء، لأنه لمدة الاعتكاف لا يحل له أن يخرج من معتكفه لغير الحاجة، ولا يحل له أن يخرج من أجل جماع زوجته. Donc la retraite spirituelle ne peut avoir lieu que dans une mosquée. Les savants ont dit cela, et la preuve c'est que Allah subhanahu wa ta'ala a dit: mais ne cohabitez pas avec elle pendant que vous êtes en retraite spirituelle, en i'tikaf, dans les mosquées, dans sourate al-Baqara. De plus, le prophète alayhi salatu wasalam n'a fait al-i'tikaf, cette retraite spirituelle, que dans une mosquée, alayhi salatu wasalam. Il est préférable et recommandé pour celui qui fait al-i'tikaf de se consacrer entièrement. La prière sur un rogatoire, la lecture du Coran, le fait de pratiquer al-dhikr, de dire subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, etc. Aussi de se consacrer aux invocations et à la prière sur le prophète, alayhi salatu wassalam. Il est aussi permis de discuter par rapport à la science religieuse, et c'est même recommandé lorsqu'il s'agit de d'apprendre sa religion. Et concernant les discussions en rapport avec la science religieuse, les savants ont été interrogés sur le fait qu'une personne en retraite spirituelle assiste à des cours. Ils ont dit que bien que l'apprentissage de la science soit une adoration qui est même très méritoire, ce n'est pas ce type d'adoration qui est demandé le plus pendant la retraite spirituelle. Et par rapport aux choses qui sont détestables de faire par rapport à celui qui pratique l'i'tikaf, il y a le fait de parler et de s'occuper des choses qui ne nous concernent pas. De même qu'il est déconseillé de s'abstenir de parler pendant l'i'tikaf en pensant que cela rapproche plus d'Allah subhanahu wa ta'ala, car ce n'est pas une pratique à faire en islam. Il est autorisé aussi à celui qui est en retraite spirituelle de sortir de l'endroit où il s'est recueilli lorsqu'il y a un besoin imminent. Par exemple, celui qui ne peut pas dans son lieu de i'tikaf, dans la mosquée, parce que par exemple, il n'est pas autorisé de manger dans cette mosquée. Ou bien parce que on ne peut pas, il n'y a personne pour lui ramener à manger dans son lieu de i'tikaf. À ce moment-là, cette personne, elle est autorisée de quitter la mosquée et de quitter son lieu de i'tikaf pour aller manger. Aussi, par exemple, s'il n'y a pas un lieu où on peut prendre le bain rituel. Donc, il est autorisé à cette personne de se rendre ailleurs et de quitter son lieu de i'tikaf pour prendre un bain, etc. Donc, lorsqu'il y a un besoin imminent, on est autorisé de quitter son lieu de al-i'tikaf. De même qu'il est autorisé de se peigner les cheveux, de se raser la tête, de se couper les ongles et de laver son corps. Et par besoin imminent, il y a par exemple le fait de sortir, on l'avait expliqué, donc pour des choses qui sont à l'extérieur de la mosquée. Ce qui annule la retraite spirituelle, c'est de sortir sans besoin et d'avoir un rapport
intime avec son épouse. Donc ces deux actes donc annulent la retraite spirituelle. Les savants nous disent qu'il est autorisé à une femme de faire la retraite spirituelle à la mosquée. Donc c'est le même jugement pour ce qui concerne les hommes, il concerne donc les femmes. S'il y a une femme, donc, qu'elle est, ça veut dire mariée, il lui faut l'autorisation de son mari. Et la femme qui ne fait pas la retraite spirituelle, elle est autorisée de rendre visite à son époux qui est, lui, à la mosquée, en train de faire sa retraite spirituelle. Et la preuve de cela, c'est que sa fille, radiallahu anha, la mère des croyants, l'épouse du prophète, sallallahu alayhi wa sallam, est venue rendre visite au prophète, sallallahu alayhi wa sallam, alors qu'il était en retraite spirituelle. Donc, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a accepté sa visite et il lui a accordé son temps et même plus. Il l'a raccompagné jusqu'à la porte de la mosquée, alayhi salat wa sallam. Donc voilà, en ce qui concerne donc ce sujet de l'i'tikaf, ça veut dire la retraite spirituelle. Malheureusement, cette année, parce que ça veut dire on ne peut pas encore aller à la mosquée vu le confinement, vu la fermeture donc des lieux de culte, donc il n'est pas possible et il n'y a pas, j'ai demandé, il n'y a pas une autorisation donc pour les hommes de faire cette retraite spirituelle à la maison. Mais on a quand même, Inch'Allah Azzawajal, des questions concernant donc cette retraite spirituelle. D'une façon générale, est-ce que l'i'tikaf, la retraite spirituelle, a une durée minimum requise ou bien il faut faire les 10 derniers jours de Ramadan? Donc les savants ont divergé au sujet de la durée minimum requise pour la retraite spirituelle. La majorité d'entre eux ont dit que la durée minimum et celle qui suffit à considérer communément cela comme étant une retraite spirituelle. Ibn Abidin, rahimahullah, qui est parmi les savants hanafites, a dit que la durée minimum pour une retraite spirituelle surérogatoire est une heure de la nuit ou du jour. Et ce qui ressort donc, ça veut dire de cette... avis qui est donc dans l'école hanafite. D'autres savants ont dit que la durée minimum requise pour une retraite spirituelle est une heure. On trouve cela pour les savants hanbalites dans l'ouvrage Al-Insaf. S'il s'agit d'une retraite spirituelle surérogatoire ou celle résultant d'un vœu général, sa durée minimum correspond au temps utilisé pour une personne reconnue comme étant en retraite spirituelle. D'autres disent que le plus juste est que la retraite spirituelle requiert un minimum, au minimum un temps qui correspond à celui passé par une personne reconnue comme étant résidente dans un lieu, même sans qu'il y ait une certaine tranquillité à partir du moment que ce temps est supérieur au temps de quiétude lors d'une inclinaison d'un recours. Donc le premier avis, qui est le premier celui de la majorité des savants, c'est l'avis qui est le plus correct, c'est-à-dire il n'y a pas de preuve quant à la délimitation d'une période de temps précise pour al-i'tikaf. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Donc ce n'est pas obligatoire de faire 10 jours d'affilée de Ramadan. Ça c'est préférable, c'est mieux. Surtout lorsqu'on sait qu'on recherche Laylat al-Qadr. Mais les gens qui ne peuvent pas, donc ils peuvent se contenter d'une nuit, de deux, etc. Selon leur capacité. Il y a aussi cette question par rapport à l'i'tikaf. Est-ce qu'une personne qui observe une retraite spirituelle à la mosquée durant les 10 derniers jours de Ramadan, est-ce que cette personne a le droit de téléphoner en nombre limité, un nombre limité de fois à sa famille
pour avoir de leurs nouvelles. Et ce non, pas ça veut dire. Il dit que ce n'est pas au cours. À la cour de la mosquée, par exemple à l'extérieur de la mosquée, ou bien dans les lieux des ablutions de la mosquée. Donc, alhamdoulilah, les savants nous disent que la personne qui observe une retraite spirituelle peut téléphoner à sa famille pour avoir de ses nouvelles, même s'il téléphone à l'intérieur de la mosquée. Il n'y a aucun problème. Et la preuve, c'est ce hadith qu'on vient de citer, le hadith de Safiya radiallahu anha, qui a rendu donc visite au prophète alayhi salatu wassalam à l'intérieur de la mosquée. Étant donné donc ce hadith, il est permis de téléphoner aux membres de sa famille pour s'assurer qu'ils vont bien, et cela n'invalide pas la retraite spirituelle. Il incombe cependant à celui qui effectue une retraite spirituelle de s'occuper des actes d'adoration et d'éviter ceux qui ne le regardent pas. On a aussi cette question qui concerne donc des gens qui, ça veut dire parfois il y a un groupe donc de personnes qui font l'i'tikaf à la mosquée. Donc la question: est-il permis pour les personnes qui observent une retraite spirituelle de nommer à leur tête un responsable? Les savants nous disent que la retraite spirituelle est une sunna qui est recommandé comme on l'avait expliqué dans le cours. Quant au fait de nommer un responsable à la tête des personnes qui donc pratiquent cette i'tikaf, rien n'indique que c'est une sunna. Il n'y a pas de délil, il n'y a pas de preuve. Il a été rapporté que Omar radiallahu anhu a dit: si vous êtes trois, que l'un de vous soit désigné comme chef. Ceci concerne les voyages. Al-Dhahabi rahimahullah mentionne aussi ce récit dans Al-Mizan, qui dit: lorsque vous êtes trois en voyage, désignez l'un d'entre vous comme chef, car cela a été ordonné par le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Donc rien n'empêche que les membres du groupe qui font l'i'tikaf à la mosquée se mettent d'accord pour désigner l'un d'eux donc comme chef, dans le but d'organiser certaines choses, comme ce qui rapporte à la nourriture, à la boisson, etc. Donc il n'y a aucun problème à le faire. Est-ce qu'une femme, elle a le droit de faire une retraite spirituelle chez elle? Alhamdulillah, les savants, c'est-à-dire qu'il y a une divergence d'opinion par rapport à cette question. Certains disent qu'il n'est pas permis de faire une retraite spirituelle que dans une mosquée dans laquelle la prière du vendredi est accomplie. Il est interdit à la femme de faire une retraite spirituelle chez elle, à l'endroit où elle a pour habiter. Voilà, donc, et on trouve aussi, donc ça c'est la réponse ou bien l'avis qui est le prédominant, mais on trouvera dans ça veut dire les avis de certains savants que cette femme est autorisée à faire chez elle. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sortir de la mosquée lors de la retraite spirituelle. Donc les savants nous disent: celui qui fait une retraite spirituelle n'a le droit de sortir que pour assouvir un réel besoin, comme on l'avait expliqué. Et les al-fuqaha ont classé les cas de sortie de celui qui fait la retraite spirituelle en trois. Ça veut dire celui qui veut, qui fait l'i'tikaf et qui veut sortir de la mosquée, il est dans l'une des trois situations suivantes. Premièrement, première catégorie, le cas où il est permis de sortir comme sortir pour accomplir une chose indispensable dans le domaine religieux ou profane, comme sortir pour la prière du vendredi. Par exemple, la mosquée où on fait l'itikaf, ce n'est pas une mosquée où on pratique, où on accomplit la prière de Jumu'ah. Ou bien
sortir pour manger et boire si personne ne vient apporter cela. Aussi pour aller faire les ablutions et le ghusl qui sont obligatoires ou pour faire ses besoins naturels. Donc ça c'est la première catégorie de sortie qui est autorisée et permis. Deuxième catégorie, c'est une sortie pour faire un acte d'adoration qui n'est pas obligatoire. Sortir du lieu de l'i'tikaf pour accomplir une adoration qui n'est pas obligatoire, comme le fait de visiter les malades ou bien assister à des funérailles. Si celui qui a fait l'i'tikaf a stipulé cette condition au début de sa retraite spirituelle, alors sera lui permis. Ça veut dire, au moment où il voulait faire, au début de sa retraite spirituelle, il a mis cette condition. Ça veut dire que si, pendant ma durée de l'i'tikaf, il y a une janaza, ou bien il y a, ça veut dire un malade, alors à ce moment-là, je peux sortir pour le visiter ou bien pour assister à cette janaza. À ce moment-là, cette personne, donc la sortie pour elle est permise. Et s'il n'a pas fait cette condition au début de cet i'tikaf, donc la sortie n'est pas permise. Le fait de quitter son lieu de l'i'tikaf n'est pas permis. Troisième catégorie, sortir pour accomplir quelque chose qui contredit la retraite spirituelle, comme le fait de sortir pour acheter ou vendre des choses, pour avoir un rapport avec son épouse et autres. Cela n'est pas permis, ni avec condition, ni sans condition. Voilà donc ce qui est par rapport à la sortie donc de la mosquée, du lieu de l'i'tikaf, pour celui qui fait l'i'tikaf. Donc, Inch'Allah Azza wa Jal, on se contente donc de ce qui a été dit pendant ce cours-là. Si jamais, Inch'Allah, vous avez des questions par rapport à l'i'tikaf, par rapport à Laylat al-Qadr, Inch'Allah, n'hésitez pas. Nas'Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana jami'an bima sami'na wa bima qulna. Nas'Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna wa minkum salih al-a'mal. Nas'Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين